Haimena du kelum de lei. Namai India gu Prime Minister Narendra Modi ne mâ yibe rang gai beibe chai sui ze, namai tarik 5, muizeu kunta 9 hige, namai anui dei anui ram ge rarit kesiabe coronavirus ne anui du tewka hereube, tewka kakkumbe bamdibe ziegene, namai azang ma hang coronavirus du anui dei gene anui ram gene tew'ngga ra hangge tâtewme bau, doctorme, sipaime, zai department department ge tâtewme leine hangge penui ngeutew, zai penui lungtew ’ndi gai, zai anui du la lei kacheube chi ra ba hangge, miki miki ge bam leu su du anui muizeu kunta 9 hitit ge, miki miki gu light off tew kam lu ze, miki gene candle, dip, makane torchlight ’ntau ze, penui ngeutew gai lau ze rang gai beibe ne anui tew de lei. Daze, namai anui acheu tewbe gene Hera ne ’nggia ze peize anui dage aigumbe rarit kesiabe ze ’ngga de ra bang du ’nnum tew, zai pe kagui lei. Daze, chuna aipau ze anui tewbe ze video haimena pie rang lang ai da. Daze ai pie kam mai lu zene, nangnui heleu ro ze, kanggia ze, like tew ai, share tew ai, subscribe tew lau ze a gu channel ge, nangnui subscribe tew rangge i ne kiam mai de lei.